Быйыл Сахабыт сирин киэн туттар народнай уонна үтүөлээх артыыһа, Амма улууһун уонна Сатаҕай, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээх нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Петр Евсеевич Андреев 75 сааһын уонна Москватааҕы Щепкин аатынан аатырар театр үрдүкү училищетын бүтэрбитэ биэһин сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх дьоро сыла буолар. Петр Евсеевич 1974 сыллаахха драма уонна киинэ артыыһын үөрэҕин бүтэриэҕиттэн сөбүлүүр идэтигэр, театр искусствотыгар олоҕун бүтүннүү анаан, барыта холбоон оҕуһуонтан тахса оруолу толорон, күн бүгүн Дьокуускай куоракка Саха Өрөспүүбүлүкэтин үүнэр көлүөнэ театрыгар ситиһиилээхтик үлэлиир, эдэр көлүөнэ артыыстарга баай уопутуттан үллэстэр сүбэ-ама буолар. Эн бу Тоҕо туох санааттан артыыс буоларга санаммыккыный диэн? Мин былланы туох этим Олох кырыттахпыттан ыллыыр этим. Ити мин бырааппын Евсеевич дэрим буолуо, Евсей Андреевы. Ону биһи дьонно бу бары ыллыыллар эбитэ. Эдьиийим эмиэ дахайын ыллыы үчүгэй баатык. Ол иһин була кыра дьаммыт буоллаҕына, аамай улахан эдьиийим үөрэтэр этэ. Урукку туох диэнигэр «Ханна сырыттын хара баран» диэн ыйытар туора чүөчэ дуу туохтан «Миэлиҥсэҕэ, миэлиҥсэҕэ мин хотунуом» дии итинник гынаммыт туохтууллар этэ. Атын үөрэтэллэр дуу хайдах эрэ оннук биһи дьон туохха олорбуппута пиэрмэҕэ. Онно наар эдьиийбит иннэ диэн итинник үөрэтэр этэ. Онон туохтуур этим. Уонна Онтон үөрэнэ хааламмын эдьиийдэрим тугу ыллыылларын кэннилэриттэн батыһа дьэ. Ону истэритэн биирдэ быыбарга киирэн баран таххан бараннар ырыа ырыа ыллыыллар. Бэҕэһээ киэҥи биэчэргэ билсиһэт кыратык кэпсэтээт биир эдэр кавалер уол баара диэн ыллыыллар эбит. Ону мин бэҕэһээ киэҥи биэчэргэ биэсла косла диэн тылын өйдөөбөккө мин онно диэн бэйэм айан ыллыыр Ону кэлин улааппын кэннэ иннэ күлүү гыналлар. Онтон бүтүйдээххэ бэйэ бастаан хатаҕа начальнай школатыгар биэһэн алталлаахха киирэн бараммын онно эмиэ ыллаталлар буоллаа дии. Онно тугун бэрдэйкэ эрэ Герой Попов туһунан ырыаны ыллыыр этэ. Днепр тымныы долгуннарын диэни. Ону ровно ким ол Федор Кузьмич Попов туга то ли Убайын дуу, тугун да кыыһа Акулина Егоровна диэн биһиэхэ учууталлыы сылдьыбыта. Ол буоллаҕына ол Федор Кузьмич балта эбит двоюродной. Ол буоллаҕына ол ити Днепр тымныы долгуннарын кини үөрэтэр этэ. Ол онно сылдьан бараммын Бүтэйдээххэ ол төрдүс кылааска үөрэнэ сыттахпына туохтаабыттара. Бүтэйдээхтик кэлэ сылдьыбыттара, учууталлар кэлэннэр туора кэнсиэрин көрдөрбүттэр онно. Миигин хаартыска түһэрэннэр бэлэм буолга таһаарбыттар этэ. Бүтэйдээх оскуолатын төрдүс кылааһын бастыҥ ыстаарыстата диэн. Хас эрэ элбэх баҕайы төрдүс кылаас баарыттан бастыҥ ыстаарыста курдук куруйаннар. Онтуом билиҥээҥҥэ дылы баара ол уруһутуга. Бүтэйдээх оскуолатыгар киирбитим. Бүтэйдээх оскуолатыгар киирэн эмиэ үчүгэй баҕайытык туохтаан эмиэ ыллаан-ыллаан дьэ туох да сүрдээх бүтэриэхпэр да миигинэ суох кэнсиэр буолбат этэ. Уонна Бүтэйдээх оскуолатыгар мин туох этим иккис секретарь этим, хомсомуол иккис секретарь оскуолаҕа. Онтон буоллаҕына уонна туох этибит биһи биһи кылаастан үс буоламмыт сэттис кылаастан туохха дылы онуһу бүтэриэхпитигэр дылы туохха Мэҥэ Хаҥалас оройуонун ээ Мэҥэ Хаҥалас улууһун оҕолорго сборнай хамаандатыгар хайыһарга этибит. Үс сылы быһа оннук илдьибиппит. Хайыһарга онно оруобуна биһини Александр Васильевич Игнатьев диэн наһаа үчүгэй урукку чөмпүйүөн боҕо киһи үөрэппитэ. Отон үөрэтэр этэ. Биһи эрэ буолбатах, биһи иннинээҕи эрийин бары наар Мэҥэ Хаҥалас сборнайа бүтүннүүтэ бүтэйдээхтэн буолар этэ. Уонна Төҥүлүттэн, игин Наахараттан биирдии эмэлик киһи киирэр. Петр Евсеевич Амма улууһун социалистическай үлэ дьоруойа Тимофей Спиридонович Лукин төрөөбүт-үөскээбит Сатаҕай нэһилиэгиттэн төрүттээх. Кини 1949 сыллаахха сандал саас маҥнайгы сырдык сылаас күннэрин кытта кулун тутар биир күнүгэр Тоҕус оҕолоох Евсей Федорович уонна Анастасия Петровна Андреевтар. колхозтаах дьиэ кэргэҥҥэ үһүс оҕонон күнү сирин көрбүтэ. Улахан быраатым Лүбүлүөйэ буолар. Кини миигиттэн икки сыл балыс, бииргэ төрөөбүт быраатым, бииргэ төрөөбүттэр биһи тохсуобут. Хаамай улаханнара мин, онтон кини кэлэр. Миигиттэн икки сыл балыс. 65 сыллаах маамабыт суох буолбутугар кини биһиккиэн оҕолорбутун бэйэбит көрбүппүт. Оччолорго мин ахсыс кылааска үөрэнэр мин Алтан оскуолатыгар, кини Бүтэйдээх оскуолатыгар интернакка олорон үөрэммиппит. Ол сылдьан наар хайыыр этэ. Кинини бырааттара, балыстара өрүүбүлгэ субуотаҕа наар кэтэһэр этибит. Онно кини хайыыр этэ. Туһахтыыр уонна кэлэн иһэн ол туһаҕын көрөн өрүһү куобах эҥин аҕалар этэ. Кини туох баайар идэлээх туох илим ол илим баайарын буоларбыта тутугуна кыра туохтаах гынан миэхэ былаат баайан бэлэхтээбитэ үчүгэй баай туйун билин да баар Балыксыт, кусчут, короче, тыаҕа сылдьарын сөбүлүүр. Мин туох наара суохха нуоҕа көрбүтүм сөбүлүүр этим. Ньурба театрыгар үлэлии сылдьан кэлэн гастроллууллар этэ постоянно Ньурбалар. Сылга биирдэ постоянно кэлээччилэр этэ Хатаҕайга. Мин кинини аһыныгас диэн көрөбүн, үлэһит диэн көрөбүн. Уонна аҕа быһыытынан үчүгэй дьиэ хаһаайына диэн көрөбүн. Хайыһар тренерэ буолар баҕалаах уол оскуоланы бүтэрэр сылыгар бастаан 1968 сыллаахха доҕоро Вячеслав Данилович Окороковы батыһан саха тылын учууталыгар туттарсыбыт. Ол эрэн артыыс буолар дьылҕатыгар баала тиийбэккэ кыайан киирбэтэх. Ол иһин дойдутугар Сатаҕайга тахсан кулууп сэбиэдиссэйинэн үлэлии сырыттаҕына, 69 сыллаахха оччотооҕу салалта эдэр талааннаах уолу бэлиэтии көрөннөр, Москубатааҕы Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училищеҕа туттарсарга сүбэлиллэр. Петр Евсеевич ситиһиилээхтик туттарсан, ити сыл Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училище устудьуона буолар. Онтон 69 сыллаахха буоллаҕына дьэ ол туох Щепкиҥҥэ тутуу буолар үһү диэннэр биһи Бөтүҥҥэ бурдукка үлэлии сырыттахпытына бурдук күрүөтүн оҥоро сырыттахпытына кэлэннэр дьэ эн туохха культура управлениетыгар киирэр үһүгүн аны Анастасия күнүөннэр диэн этэ ол ыҥыттарар диэннэр онно диэбиттэрэ онно бараммыт ол Барбыппар эппиттэрэ бу биһи Амматтан хас биэс оҕону ыытабыт, ону бараҥҥыт туттарсаҕыт диэбиттэрэ. Ону буоллаҕына биһи ото бардахпыт дии, баран баран мин туттарбытым. Уонна ким Павлова Зина диэн баар этэ. Өлөөхтөөбүтэ билигин. Үчүгэй баҕайы олох эмиэ туох да өйдөөх талааннаах ийэм баҕайы Бирээмнэ София Ларин курдук кирэйдээх харахтаах түөч этэ. Петр Евсеевич биһэй макка биһиэхэ убай буолар. Олох маннык оттон аймах уруунан ол аата кини Бэскилээх Мэхээлэнэн Андреевтарынан мин буоланы ийэбинэн Хатаҕайдарынан Макаровтарга кинилэр күтүөт өттүттэн буоллаҕа дии. Сөп күтүөт өттүттэн Аһа, вот аймахпыт буолар уонна кыратык били ким этэй, наар Ньурбаҕа олорор эрдэхтэриттэн куруук гастролга кэлэр эрдэҕиттэн биһи кыра оччолорго Майаҕа иһин олорор этибит. Онно куруук хонон-өрөөн, дьэ атаахтаан, күөлэһэйэн, эдьиийигэр Парасковья Павловнаҕа оннук барааччы. Кэпсээннээх-ипсэннээх уонна дьэ билигин Ньурба театрыгар үксүн улахан оруолларын оонньообута. Манна да кэлэн баран куруутун дойдутун дьонун землячество концерыгар уонна бу оҕо үүнэр көлүөнэ театрыгар хаамай аҕа хаастаах артыыстара буолар, эһэлэри курдук буолар буллаа дии. Оттон биһи аймахха таһаамай мааны убайбыт. Петр Евсеевич оҕо эрдэҕиттэн тэрийээччи, салайааччы, бэл быыкаа сылдьан бэлэм буол хаһыакка бастыҥ староста диэн тахсан турар. Ити 1956 сыллаахха Сатаҕай начальнай оскуолатыгар үөрэнэр кэмигэр. Салгыы Бүтэйдээх оскуолатыгар комсомол иккис секретарэ, Москубаҕа устудьуоннуу сылдьан землячествоҕа вице-президент эбит. Ол да иһин ааспыкка Петр Евсеевич үбүлүөйдээх дьоро күнүгэр Щепкиҥҥа бииргэ үөрэммит доҕотторо Анатолий Николаев, Ефим Степанов, Степанида Борисова, Куприян Михайлов, Герасим Васильев биһиги Бүөккэбит актыбыыс бөҕө, саамай спортсмеммыт, кими даҕаны туохха да тулуппата, аны наһаа үчүгэйдик ыллыыр, хомустуур, муодунай бөҕө, онон салайааччыбыт, баһылыкпыт, көҥү көтөөччүбүт Бүөккэбит этэ диэн киэн тутта этиэхтэрэ дуо? Москва бастаан тиийэрбитигэр оо олох харахпытын тиийэри көрдөхпүт мин баҕас тиийэри көрбүтүм үксүбүт оннуктар тыа оҕолоро буоллахпыт. Онно ровно тиийбиппитигэр ардах боҕо түһэ турар эбит. Уонна уот боҕо маннык үөһэттэн алларата уонна алларата чалбах эбит онтуба эмиэ уот курдук бүтүннүү күлүмнээн дойдуга тиийбиппит. Тыы таах Батыаккалаһа дьыл, анньыалаһа дьыл бэйэ Аны оччолорго Уйбаан айанньыта диэн тустуук киһи баар этэ. Ол киһи биһигини иһирдээн ол Шепкин училищетыгар илдьэ биэрбитэ бу оҕолор кэллилэр диэн. Онно онно хоннорбуттар эҥин. Үөрэнэргэ тэн баҕалаах эрэ буолар үөрэнэр үһү Баҕарбат буоллаххына туохтаабакка Ото баҕалаах буоллаххына, уонна биһи буоллаҕына ол тыа оҕолоро буолламмыт туох дииллэр да ээх дии сылдьар дьоммут Ол иһин буоллаҕына үөрэнэн үөрэнэн Конечно, ол ити зарубежная литература игин оннук маннык диэн туохтарга биһи аахпатах буоллахпыт төһө русская литература ол ону онно аахтаран онно экзамен туталлар онно мин хаамай онно туохтуур ит куттанар ит хаһан ол биһи аан дойду туохтуур хантан билиэхпитий онно ааҕыахтааххын хайаатар даҕаны Ону биирдии-биирдии туспа-туспа ааҕан бараммыт бэйэ-бэйэбитигэр кэпсэтиннэрэбит үрдүнэн аннынан уонна ол туохха экзамеҥҥа туойбута кэпсиир. Хаамай сөбүлүүрүм үҥкүү этэ ол ыйга. Конечно, учууталларым тугун көхсүм бөгдөҕөр көннөр көхсүгүн дии-дии кэлэ-кэлэ кымаахтыыллар. Көннөрө сатыыбын да көммөт буола ол бэйэм төрүөхпүттэн оннук курдукпун. Ол гынан баран аны атахпын игин атыммын дьэ хайҕаа да хайҕаа буолар көхсүн эрэ дии диилэр туохтууллар. Уонна күүгэ туох атахтар барытын эппиттэр барытын толорон иһэр буолар. Уонна биир ол туохтуурбут бүтэрэрбитэ 5 сыл үөрэммиппитэ. Билиҥҥилэр буоланна 4 сыл үөрэнэллэр. Аны биһиттэн үс оҕо кыһыл дипломунан бүтэрбиттэрэ. Ити Григорьева Ольга диэн Үөһээ Бүлүү Ол эрдэ түүлээх артыыска буолан баран театртан баран Боотулууга оҕолору игин туохха үөрэтэ сылдьыбыта. Театрга, театр тугар. Ол дьэн ол дьэ сүүһү боҕо уонча ынахтаах иҥнээх дьэ туохтаан ыалдьан өлө хабыт. Аны Ким биир туохпут буоллар Барыыһап Барыыс диэн Уус Алдан уола урут биһи туохпутугар киириэн иннинэ туохха учууталлар учуутал пед училищеҕа үөрэммит этэ. Инньэ гынан билии-көрүү буола ол биһи куттанарбытын барыта кини ааҕан иһэн олох да аахпакка барыта билбэт. Уонна истэрим буолуо ким Степан Сивцев Доллу диэн ити сыыркаҕа үлэлии сылдьыбыта, онтон саха фильм тойоно эҥин буола сылдьыбыта Төҥүлү. Ол киһи эмиэ кыһыл дипломунан бүтэрбитэ уонна бу хасылыы үстүү тыллаах эмиэ туохтан ыалдьан өлбүтэ үрэҕинэн ыалдьан өлбүтэ. Ол дьоннор Уонна ким Попов Фадей диэн баарыттан Нам уола татаар аҥаардаах туохта кырасаабыс буоҕа кини буоллаҕына дьэ ол туохха герой любовниктар оонньуур этэ. Оннук гылла. Мин буоллаҕына ол дьон мардьайбытым уонна туохтаабытым иһин уҥуохпунан улахан этим, билигин кыччаабытым аанньа уонна доруобай этим ол иһин миигин наар баай оҕонньоттору игин оонньотоллор. Онтон буоллаҕына кэлин туохха аны ааһырбытым кэннэ туохтар Биһи ол үөрэммит оҕолорбут бары манна кэлэ хаалбыттара Хах театры. Инньэ гынан биһи онно икки буолан хаалбыппыт. Аны онно миигин эдэр киһини оонньото сатаабыт. Ити ким преступник Манчари диэн Кулаковскай суруйбут туга баар эбит. Онон Юрий Алексеевич Макаров туох туруорбута эмиэ спектакль. Ол онно Манчаары буолбутум дии. Онно хаамай биир тугу дьээбэтэ диэн баар этэ ити Чолбон туохтар уруок музыканнар бааллар бытта Нам Үөһээ Бүлүү олор буоллар биһиэхэ живьем оонньууллар этэ. Онно 14 маннык мелодия туох музыка хоруйбуттара. Ол ити барыта Манчаарыга спектакльга аналлаах. Ону ити туоха опера театрыгар икки түөрт туран эрэнэр ону спектаклы быһа онно оонньууллар. Быыга ол биһиги быыга киэр биһи бэлэмҥэ хаҥыраҕан эрэ ол кэнниттэн ол музыканан туохтааннар өссө үчүгэй оҕоро кэлэр. Ол иһин Наһаа үчүгэй ону буоллаҕына ол биир опера театра бииргэ оонньообуппут, биирдэ оонньообуппут кэннэ хабах көбүчүбүттэрэ. Бу национальнай боппуруоһу туох таһаарар диэннэр. Арый быһыытынан мин бу бииргэ үөрэммит оҕолорбун кытта туруохтаах уонна диэхтээх этим ол ити пробкаҕа элбэҕин уонна киһи турар диһи киһи буола кэлбит массыына массыына буола Ону дьэ маннык официальнай этиилэри эппит буолуохтааххыт кини биһиги Бүөккэбит хайдах курдук туох артыыһын уонна манна кэлбит дьоннор үксүбүт көрбүт элбэх спектакльлары, роллары киинэлэргэ да көрбүт дьон олороҕут. Онтон мин олох аҕыйах спектакль көрдүм кини кыттыылаах. Олох аҕыйах. Наһаа бу төбөбөр сылдьар били Манчаарыта. Өйдүүгүт да Манчаарыны. Олох атын Манчаары уонна онто атын Манчаары мин төбөбөр кыайан киирбэт. Ол аата тугуй, артыыс оннук убедительнайдык оонньуур буоллаҕына уонна биһиэхэ то Манчаары диэн да кырыһабай баҕайы туох туойа сылдьар киһини эбит буолла олох кырыһабайа оһох киһи. Ол гынан баран туох да энергията диибин диэн уонна дойдутун таптыыр, дойдутугар тардыһара, хаайыны хаайы диэбэккэ Ол обраһа харахпар баар. Уонна ити комедийнай олох хас даҕаны спектакльларга эмиэ оонньообута. Да уонна бу бу театрга биһиги бииргэ үөрэммит табаарыспыт бу театрга олох саамай аксакааллара туох киһилэрэ буолан таҕыста. Ону мин эмиэ олус диэн астына уонна туоххайдара киэн тутта саныыбын. Бэйэм режиссер эмиэ творческий киһи буоларым быһыытынан. Аны уонна кыгысык иккибит Үчүгэй бүтэн хаалларбыт сөп Ону холобура бу Павлов бу театр директора миигин армияҕа ыһыктаппына аччыктаан ыһыктаппына быыһаан турар. Печенье биэрэн. Онтон бу киһи өлөр өлүүттэн быыһаата. Ону буолла манна ону эрэ этээри кэллим мин. Творческай өттүн туһунан манна сарсыардааҥҥы кэпсиэхпин сөп. Ону эдэр сылдьаммыт алдьархайдаах улахан охсуһууга түбэһэн турар. Быкова диэн дэриэбинэҕэ олорбуппут бастакы курска. Ону алдьархайдаах улахан охсуһууга биһиги дворяннар диэбит. Мин Бүөккэ Ефим Николаевич олорор уонна ким Скрябин Миша бары мииттэ саастарын быдан улахаттар. Уонна дьэ миигин да бөх да бөх, такый да такый. Билигин да мөҕө Ончохон өһүргэнэн да хайдык да суох. Дьэ онно буолда улахан охсуһуу буолбутугар биһи хаса охпут диэн уонна алдьархайдаах харса охкуус этибит. Кыргыттарбытын бардын илдьэ кэлбиппит таптары. Биир да омукка биэрбэккэбит этэ. Вот Анатолий Павлович. Онно күүстээх туох студия этибит. Онно улахан охсуһууга мин мин үрдүгэр кэлэн түөн үрдүбүттэн диттабиэлээх тэрилгэтин киирэн барбыттарыгар оччотооҕу бириэмэ буолла. Особенно кытайдары кытта конфликт бириэмэтигэр туох кыраас харахтаах киһи барыта кытай курдук көстөр быһыылаах оччотооҕу уолаттарга. Онно бу Бүөккэ буола үүрэн кэлэн үрдүбэр уже хас да киһи баттахтар тыла тэһийтэлии-иһитэлии кып-кыра күлүүс тылын тута сылдьар маннык. Онтуота кылбачыгар «Ну подойди, зарежу» диир. Инньэ гынан тэпсэн кэбиһиэхтэрин быыһаан турар. Ону Биэһин сыл буолан баран махтанабын. Эдэр артыыс айар үлэтин Ньурбатааҕы государственнай көһө сылдьар драмтеатрыгар саҕалыыр. Бу театрга барыта холбоон 27 сыл айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлиир. Ньурбаҕа үлэлиир кэмнэригэр фронтовик суруйааччы Тимофей Сметанин Лоокут уонна Ньургуһун драматынан испиктээккэ Марыдьааһай, аатырбыт артыыс, драматург, хореограф Мас ууһа Уустаах Избеков Сыгый Кырынаастыыр пьесатыгар Оҕуруо бытык, саха народнай бэйиэтэ Бүөтүр Тобуруокап Алаас ырыата испиктээгэр Тыаһыт, оттон Аана буолар Аана пьесатын бэл үс сүүстэ туруорбуттарын саха народнай суруйааччыта Миитэрэй Наумов бэлиэтээн эппитин киһи сөҕө-махтайа истэр. Туоха сүүрбэ сэттэ сыл үлэлээбитим Ньурба театрыгар. Онно элбэх буоллаҕа уһунча оруолу оонньообут. Чэ буола кыралыын улаханныын уонна ол дьону холбуйан киирбиттиин ииниин барытын ахтахпына. Ото бэйэҥ ханнык оруолга оонньуоххун баҕарар этигиний? Мин буоллаҕына туохха ото кэмидиинэ аҥардаах оруолга урутнаа туохтур били Бүөтүр Тобуруукап алаас ырыата диэн лирическэй комедия баар этэ. Ото оонньуур этибит. Ону үс сүүсчэкэтэ оонньообуппут дии. Ол онно Тыаһыт диэн оҕонньор көрдөөх оҕонньору оонньообутум. Уонна ол Бүөтүр Николаевич Тобуруокап Аана буолар Аана диэн эмиэ испиктээкиллээх этэ эмиэ комедия аҥаардаах. Онно туох сылгыһыт оруолун оонньообут эмиэ дьээбэлээх киһи. Ол олору өбүлүүбүн. Уонна буоллаҕына туохха өйбөр хаалан хаалбыттар олор уонна ситим быстыыта диэҥҥэ Бүөтүр Ньукулаайап диэн туох дьадаҥы киһини оонньообутум ону ити мин вообще туохпун ээ ити күүстээх уохтаах бухатыыр игин дьоннору кыайан оонньообоппун мин кыаммат кыаммат игин дьадаҥы оннук маннык ытаабыт соҥообут киһини оонньуубун этэ аны Биир биир сөбүлүүр оруолум диэн туох этэ күтүөттэн Иннокентий Сэмэнэп диэн Сунтаар Сиэйэ киһитэ суруйбут испиктээкилэ баар этэ пьесата онно туруорбуттар онно ол күтүөт диэн испиктээкилгэ күтүөт буолбутум ол буоллаҕына ол оччотооҕу бириэмэҕэ дьэ ол эдэр оҕо арыгы иһэр оҕо иҥин оннук маннык үһүн үлэлээбэт дигиннээбэт аны дьэ профсоюз мунньаҕа көрөллөр хайыыллар мөҕөллөр этэллэр Петр Алексеевичтин мин тоһин балай эмэ билсибиппин. Биһи театрбытыгар кини 22 сыл үлэлээт 22 сыл туох эрэ кини бииргэ үлэлэспиппит. Ол эрэ буолбатах. Мин аан бастаан кинини Ньурба театрыгар үлэлиириттэн билэбин. Аҕам быраата Петр Прокопьевич Николаев Ньурба театрын саҕалаабыт, төрүттэспит киһи буолар. Инньэ гынан Ньурба театрын артыыстара бука бары биһиэхэ түһэллэр, кэлэллэр, аймах билэ дьоммут курдук буолаллар этэ. Петр Евсеевич аҕам эмиэ биир быраатыгар Афанасий Прокопьевичка түһэр этэ, кэллэҕинэ биһи дэриэбинэҕэ. Онон билэр этим. Онтон 79 сыллаахха мин Ньурба театрыгар үлэҕэ киирдэҕим дии. Уонна биир сыл Петр Евсеевич кытары эмиэ үлэлээн турабын. Онон мин Петр Евсеевич олох кырабыттан билэбин диэтэхпинэ даҕаны олох сыыспаппын. Петр Евсеевич буоллаҕына биһиэхэ кэлиэҕиттэн манна олох ытык киһи буолар. Кини манна эдэр артыыстарбытыгар холобур буолааччы уонна биһиги театрбытыгар именно бу былыргы традиционнай театральнай атмосфераны олохтооччу, кэпсээччи, театр традицияларын иҥэриммит киһибитинэн кини буолар. Ол иһин биһи кинини бука бары наһаа ытыктыыбыт. Бүөтүр Евсеевич биһиэхэ холобур буоларыттан мин наһаа үөрэбин. Петр Евсеевич театр сыанатыгар барыта биэһин биэс сыл устата араас майгылаах, уустук дьылҕалаах дьон образтарын итэҕэтиилээхтик кыайа-хото толорон көрөөччүлэр куттарын-сүрдэрин тутар, сүрэхтэрин-быардарын абылыыр. Оруолларыгар бүүс-бүтүннүү киирэн оонньуур буолан, геройдарын майгыларын, олохторун үчүгэйдик арыйар. Самый главный зритель үөрэр, көрөр, итэҕэйэр буоллаҕына оччоҕуна туох. Уонна биир саамай тугум ити оҕолорго билигин үөрэтэрбэр туохтуубун ээ. Киһи ытаабыт киһини үтүктэҥҥин эн киһини ытатыан уһуо диэн. Ол иһин бэйэн ытыахтааххын. Бэйэн ытаатаххына биирдэ ол дьоннор ытыахтарын да Ону буоллаан ити туохха ити кэпсээ-кэпсээтэхпинэ дьэ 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 туохта эрэ дьэ күллэр эрэ диэби курдук оҥостон аайы олорор дьоно баар буоллулар ол олору кинилэри туохтаабат буолааннан күллэрэ сатаатаххына ким да күлбэт эбит дии ол иһин күллэрбэт күллэрбэт буола сатаатаххына биирдэ күлэллэр наоборот эттэ ол күлүүлээҕи серьезно баайы туохтаатаххына биирдэ ол холобура мин ол Этэбин дьэ ол ким даҕаны миигин хайыырдаабат, ол иһин бэйэм соҕотоҕун хайыһардыыбын диэҥҥэ. Ото уонна Дьиҥнээх бэйэҥ олоххор баар буолар. Арай туохха уһуннук гастроллаатаххына эйэ киһи халбыт. Биһи урут балтараалыы ый ыйын сылдьар этибит. Билигин уонча хонукка ырыттахтарына уу уһуннук да ырыттыбыт дииллэр. Мин билигин гастролга сылдьыбаппын ээ оҕонньор диэн диэбэттэр. Онно бэйэм да бара сатаабаппын хаата. Урут буоллаҕына биһи Хоту дойдуга эҥин бардаххына хаһан ол эргиллэн кэлиэххэ дии дьонно сылдьаҕын хас бэртэлиэт сөмөлүөт кэлэрин ону кэтэһэ-кэтэһэ сылдьаҕын ардыгар биирдэ муҥурдаах диэн сиргэ биэс хоммуппут дии сөмөлүөппүт кэлин туга көлүөһэтэ тулла хаалбыта ол биһини аҕалбыт сөмөлүөт онно оруобуна сүүһүлэр киирэннэр да баһахтаа кэспиттэрий ол иһин буолуо ол онно оҕустаран ол кэлин кыры көлүөтэ тулла хаалбыт аан дыбаа киһини. Ону итини араастаатаххына биирдэ кэлэбит диэннэр айдаан буола. Ону бараммыт ол туохтарга дэриэбинэлэри кытта ол ынах сааҕын барыта хоннорон ыраастаабыппыт. Онтон биирдэ көрбүттэр. Дьон уохалыы биһи хата онно таансала да таансала күн аайы. Биэс күнү быһа. Үбүлүөйдээх дьоро киэһэҕэ Петр Евсеевич төрөөбүт-үөскээбит Амма улууһун Сатаҕай нэһилиэгиттэн баһылык эбээһинэһин толорооччу Андрей Аммосов, норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ Екатерина Аммосова уонна оскуола дириэктэрэ Иванна Шишигина анаан-минээн кэлэннэр эҕэрдэлээтилэр. Төрөөбүт түөлбэтин дьонун-сэргэтин аатыттан 2024 сыллаах убаһаны бэлэхтээн, өрөгөйдөөх үбүлүөй үөрүүтүн өссө үксэппиттэрэ. Эн бэйэн Алтаҥҥа төрөөбүтүҥ дии? Мин Алтан балыыһатыгар төрөөбүтүм уонна ол Хатаҕай учаастагар пиэрмэҕэ улааттаҕым. Биэс сааспар дылы онно сылдьыбытым. Дэриэбинэ диэни көрбөккө сылдьыбытым. Кэргэним Амма, Агаповтар кыыстара дии. Агаповтар диэн истэрим буолар. Агапов Валерка диэн бырааттаах. Агапов Лаврентий Коля диэн убайдаах, Октябрина Алексеевна диэн. Амма доҕор, Хатаҕайга таххан кулуупка эбидиисэйдииртэҕинэ мин уоппускаҕа кэлэн бараммын эрийэн ыллаам дии. Оччо бииргэ олорбут хас сыл буоллай? Бииргэ олорбуппут түөрт 40 буолла. Дигинэн бииргэ олорорго буоллаҕына киһи киһини өйдөһөрүн наада быһыылаах. Эбэтэр ким эмэ кыыһырдаҕына бэйэн ону тэбис-тэҥҥэ кыыһырса киирэн барбакка куота биэрэ сылдьаҕынан куйбара сүбэт үөрэхтээх. Мин бэйэм олох кыра эрдэхпиттэн Ньурбаҕа үлэлиир эрдэҕэр театрга сылдьар этим тэҥҥэ кинилиин. Бары даҕаны оҕолор бары театрга улааппыппыт. Ол иһин аҕабыт хайдах үлэлиирин көрөн-истэн билэбит. Ол кэмтэн аҕабыт аҕабытын эккирэтэн мин холобура бэйэм культура үлэһитэ буолбутум эмиэ. Хаамай өйдөөн хаалбытым оҕо эрдэхпиттэн лоокутунан ньургуһун. Наһаа үчүгэй эһээ. Сиэннэрин кытта тэҥҥэ сылдьар сайынын. Ол онно оҕолоро кинилэр аттытыгар, кини аттытыгар сылдьаллар наар. Таһырдьа үлэлиир, теплицаларын, оҕуруотун көрөр, оҕолоро кэнниттэн батыһа сылдьаллар иһэллэрэ. Онно эһээлэрэ тугу хамныыр да, ону тэҥҥэ дьүксэн түсүһэн иһэллэр оҕолоро. Холобура миэхэ билин бу хаастаах киһиэхэ дьол диэн оҕолорун сиэттэрин этэҥҥэ сылдьар буоллахтарына ол аата дьол. Ыалдьыбакка, хайаабакка киһи санаатын хоту үөрэнэн, хайаан бүтэрэн даже ол үчүгэйдик детсадка да сылдьар буоллахтарына ол үчүгэй. Аҕа дойду Улуу сэриитэ Сэбиэскэй Союз бары норуотун дьылҕатыгар хас биирдии ыал олоҕор оспот-сүппэт бааһа хаалларбыта. Аҕа дьылҕата испиктээк ис хоһоонунан билиҥҥи биһиги кэммитигэр ордук чугас буолан, сүрэхпитигэр наһаа чугастык ылынан испиктээги биир тыынынан уйадыйа, долгуйа көрбүппүт. Испиктээк түмүгэр Акылбек оҕонньор «Уолчааныам, эн булгуччу төннүөхтээххин, эргиллиэхтээххин дьиэҕэр» диэн соҕотох уолун сүтэрбит аҕа дууһатын кыланыыта, ыар кырдьыгы ылыммат эрэйэ-муҥа эргиллэн кэлэригэр эрэлэ, андаҕар буолан ханнык да түгэҥҥэ эрэл кыыма сүтүө суохтааҕар, дьоллоох олох эргиллэригэр сырдык санааны саҕар. Вот Петр Андреевич холобур бу биһи бу Үөркүлүнэбит театрыгар саамай кырдьаҕас аксакаалбыт, саамай кырдьаҕаспыт, онтон кини бу бу оруолта именно киниэхэ киниэхэ бу онон туруоллубута бу спектакль то есть хоту бу манна аҕа дьылҕата наһаа улаханнык көстө инньэ гынан буола бу киниэхэ ананан турбут спектакль онон буоллоттон бу ону бэйэтэ даҕаны олох астынан дуоһуйан оонньуур онон мин онтон үөрэбин Отой тигинэн ол киһи иһигэр иһигэр барбах ис дууһаҕыттан туохтаатаххына хатаабаккын да хатыы-хатыыгын ииннигин этэ. Отон ис дууһаҕынан баҕарбат хайдара ээ чэ диир буоллаххына туох да таххыбат. Оҕом одноклассницатын ийэтэ манна үлэлиир, Диана диэн. Кини бэҕэһээ эрэ ыыппыта, киэһэ бу спектакльга кэлэҕит дуо диэн. Ону аҕа дьылҕата диэн көрөн сэргээммит кэллибит. Онно кэлэн көрөммүт наһаа сэргээтибит. Үчүгэй баҕайы спектакль. Дьиэнэ маннык Аҕа дойду сэриитигэр маннык буолбута элбэх киһи дьиэбитэ, элбэх оҕолорбут бараннар, онно бу билиҥҥи кэмҥэ эмиэ хайда эрэ наһаа чугас, ол иһин хайда эрэ ытамсыйан ыллым. Кырдьаҕас маннык оҕолорбутун кэтэһэбит эмиэ элбэх киһи. Ол иһин долгуйуулаах үчүгэй баайы туруору буолла. Улахан махтал. Петр Евсеевич ханнык да испиктээккэ оонньоотор, ханнык да оруолга уобараска таҕыстар, тута сыана хаһаайына буола түһэр диэн Үүнэр көлүөнэ театрын төрүттээччитэ, уус-уран салайааччыта, Российскай Федерация культуратын үтүөлээх үлэһитэ Федор Волков аатынан Арассыыйа бырабыыталыстыбатын бириэмийэтин лауреата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотунай уонна үтүөлээх артыыһа Алексей Павлов киэн туттан этэр. Оттон Бүөтүр Евсеевич бу Саха театрын сайдыытыгар сүҥкэннээхэй кылааты киллэрэ сылдьар киһи буолар. Кини театр сценатыгар аҕыс тахса оруолу оонньоон кэллэ. Бу сүрдээх элбэх, бу сүрдээх элбэх үлэттэн тахсар артыыс диэн бу үйэтин тухары сүрэҕин долгуйуу ыга тутан баран олорор киһитэ. Онон оттон сүрдээх ыарахан үлэ буолар. Бүөтүр Епсеевич сыана хаһаайына диэн этиэхпин баҕарабын. Кини ханнык да спектакльга оонньоотун, ханнык даҕаны уобараһы айдын, син биир кини сыанаҕа таҕыстар эрэ хаһаайын буола түһэр, ону көрөөччү билэр, ону көрөөччү көрөр. Онон оттон Бүөтүр Епсеевич ситиһиилээх артыыс диэхпин баҕарабын. Кини элбэх оруоллары оонньообутун көрөөччү сүрдээҕин сөбүлээн, ылынан, кини сыанаҕа таҕыстаҕына дохсун ытыс тыаһынан эҕэрдэлээн, наҕараадалаан уонна кини оонньообуттара дьон-сэргэ өйүгэр хаалан хаалаллар. Бу буолар буоллаҕа, оттон артыыс дьоло диэн, артыыс ситиһиитэ диэн Станиславскай Көстөкүүн Сергеевич этэн турар кыра оруол диэн суох кыра артыыстар бааллар диэн. Онтон Бүөтүр Епсеевич буоллаҕына сыанаҕа саҥата даҕаны уһуох биир муннуктан биир муннукка хааман аастаҕына даҕаны кини турукка киирэн, уобараһыгар киирэн тобус толору туолан баран ааһарын көрөөччү сүрдээҕин биһирии көрөр, көрөөччү эмиэ ылынар уонна эмиэ өйдөөн хаалар. Ити буолар оттон артыыс талаана диэн. Дьоро күн Петр Евсеевиһи Бүтэйдээх оскуолатыгар бииргэ үөрэммит доҕотторо кэлэн үрдүк сыанаттан эҕэрдэлээтилэр. Бүтэйдээх оскуолатыттан араас идэлээх дьон тахсыбыттарыттан народнай артыыс Петр Евсеевич соҕотох буолар диэн киэн туттан эттилэр. Бүөккэ туһунан этэр буоллахха, Бүөккэ Ити эппиттэрин курдук комедияттан саҕалаан драма курдук уонна өссө дириҥ трагедия курдук испиктээкиллэргэ оонньоон кэллэ диэн суруйаллар. Уонна артыыс быһыытынан ити эппиттэрин курдук наһаа талааннаах. Ол гынан баран өссө мин биири этиэхпин баҕарабын. Биһи Бүөккэбит өссө киинэ артыыс. Кини буоллаҕына, холобур, мин аахпыппынан бастакы оруола баанда баһылыга диэн бастакы киинэтигэр. Онтон иккис киинэтигэр кылаабынай бандьыыт диэн. Онтон үһүс киинэтигэр боростуой бандьыыт диэн. Ону мин тоҕо ахтабын диэ. Ол билигин бандьыыты да оонньуур артыыс талааннаах буолаҕына оонньуур. Уонуттан Бүөккэ артыыс быһыытынан талааннаах буолан үрдүк ситиилэргэ тиийдэ. Кини алгыһынан биһиги туох баар бырааһынньыктарбытын, көрсүһүүлэрбитин саҕалыыбыт. Ити Куот диэн киинэҕэ ол арыый улахан оруоллаах этим даҕаны да ол ол оруолга мин этэбин да ол туох күүстээх серьезный оннук маннык дьоҥҥо барбаппын мин олох туох дьадаҥы оннук-маннык тииймэт-түгэммэт ытаабыт ытаабыт киһини оннук көрөр үчүгэйбин диинэ. Ол иһин ол куот диэн киинэҕэ наһаа барбат быһыылаах этим. Уонна кэлин буоллаҕына ол таах туохтар дьэ кылгас-кылгас оруоллар. Наоборот, театр киинэ үчүгэйэ. Театр, а то киинэҕэ буолан ну 77-тэ кадр усталлар, онно бүтүннүүтүн ол биир тыл этиэхтээхин, ону хайдах этэргэ холобура сыыһа-халты этэн Оттон интонацията иин онтуота мантыата барыта биир буолбат буоллаҕа дии. Оттон сыанаҕа оонньуур буоллаххына бу дьону кытта туохтуулар дьону кытта туохтаатаххына сирэйдэр харахтарта көрөҥүн Эбэм биэриэххин сөп эбэтэр туохтаан биэриэххин сөбүй? Петр Евсеевич 75 сааһын бэлиэтиир дьоро киэһэҕэ кини айар үлэтин көрдөрөр баай ис хоһоонноох быыстапка театр фойетыгар турбута. Быыстапканы бииргэ үлэлиир кэллиэгэтэ, Үүнэр көлүөнэ театрын кылаабынай худуоһунньуга, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Прасковья Павлова киһи болҕомтотун тардар гына, хайдах эрэ үүтээҥҥэ майгыннатан олус сиэдэрэйдик толкуйдаан, сүрэҕин сылааһын ууран оҥорбут. Мантан биһиги Петр Евсеевич наһаа аккуратнайын, барыга бары улахан эппиэтинэстээхтик, кыһамньылаахтык хаһаайынныы сыһыаннарын биллибит. Маны таһынан бултуурун-алтыырын, чуолаан балыктыырын сөбүлүүрүн сөҕө көрдүбүт. Бэл, биирдэ гастрол кэмигэр айаҥҥа биэһэнтэн тахса илими баайбыта диэн сөҕөн-махтайан эттилэр. Петр Евсеевич хараҕын харатын курдук харыстыыр саамай күндү малларынан устудьуоннуур эрдэҕиттэн чараас килиэккэ тэтэрээккэ хас биирдии испиктээгин, толорбут оруолларын, кинилэргэ бэйэтин санааларын суруйбута, нууччалыттан сахалыыга тылбаастаабыт айымньылара, хоһоонноро, оҕо эрдэҕиттэн саҕалаан ылбыт грамоталара, махтал, хайҕал суруктара сыа сым курдук кичэллээхтик хараллыбыттара буолар. Мин санаабар, бу барыта бэйэтэ үөрэх кинигэтэ буолан тахсыан сөптөөх баай матырыйаал эбит. Уонна бу ыҥырык с любовь, олус олус с любовью оҥордум Петр Евсеевич убаастыыбын аҕай. Ону дьоммун кытары тэҥ саастыы киһи, мин дьоммун кытары. Бу ол иһин буолан мин дьонум олоҕо. Бу аҕам миэнэ маннык хайда эрэ маннык туора майгынныыр. Бу буолана ити бу маннык эдэр эрдэҕиттэн урут уруккаттан бу маннык бэйэтэ аптечкатын иһигэр тугунукта сылдьар. Бэйэтэ иистэнэр. Таҥаһым бэйэтэ хаһан да кини таҥаһым алдьанна тимэҕим түстэ диэн кэлбэт. Барытын бэйэтэ дьаһайар. Вот единственный экземпляр актера, который сам все это делает. Никогда не подходит. Барыта бырахтанан, барытын тигэн, барыта. Ити ити волшебный сундучога. Ага, инне ола килея бар, ити вазелина бар, грима бар, вообще барыта бар. Булавката, невидимката диэбит курдук. Бу балана выпускной спектаклин туга бу однокурсниктара барып киниэхэ бу баҕанаан бэйэлэргэ хуруйтал маны программкаларга хуруйбуттар. Выпускной выпускная дипломная работа. Ага. Золотая карета диэн. Онно бары подпистаабыттар бар бу выпускниктары однокурсниктарын хаартыската бу Клюев учуутала турар педагога бу кэлин түспүтэ бара сылдьан сүүрбэ биэс сылга тюз киэнигэр Клюевтон ол кэттэн тон олох наһаа барыларыгар барыларын наһаа маннык истиҥник саныыр убаастыр бу маннык баар буолалларын кэлиэхтэрэ манна олох хайаа диир ити ыйаа диир. Уонна бу бэйэтэ маннык бу, бу как раз олоҥхотуттан быһа тардыы туга олорор. Бу Айыы Дьураҕастай аһылла сытар бу бэйэтэ уруйбут. Бу кини маны олоҥхолуур начало спектакля. Буну бу бэйэтэ уруммутун арыйдым уонна ити ити ровно спектакльга олорор харската бэчээттэнэн турар ити. Айыы Дьураҕаскатайга олорор ити. Уонна бу уонна бу семьята бу стволга семьята баар ол төр оруоллара баар бу өттүтүгэр дьон дьиэ кэргэнэ ийэтэ аҕата эмиэ чэ манна оруоллара ийэтэ аҕата оҕолоро уруулара барыта барыта манна бааллар чичирии үүнэ хайда турар киһи буоллаа дии ол ол онтуката ити тахсар Бу семьята бу оҕото оҥорбут туга, оҕолоро оҥорбут туохтара папаларгар анаан. Бу баланы оруолуттан биир тоҕо бу тоҕо биһи бу көстүүмү уйаатыбыт диир буоллахха этэбин эмиэ. Бу көстүүммүн элбэх спектакльга кэттэ. Хас да спектакльгэ бу Кындыл Наара уһуохха тигиллибитин кэнниттэн бу маны элбэх спектакльгэ кэттэ. Кини наһаа элбэх маннык похоже оруоллардаах то кулуба туох эрэ туох эрэ дии. Ну боһону, особенно боһонун онно бу элэппэтин почти спектакль аайы мир кэтэр диэбит курдук ол иһин ити значимай значимай таҥас турар. Петр Евсеевич төрөөбүт дойдутун Амма патриота. Кини Дьокуускайдааҕы Амма түмсүүтүн биир көхтөөх кыттааччыта буолар диэн бииргэ үлэлиир кэллиэгэтэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Марина Корнилова бэлиэтээн этэр. Биһиги Петр Евсеевичтин бу Үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлээбиппит сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Биһиги кинини кытта араас спектакльлэргэ оонньоотубут аҕай, биһиги кинини кытта араас айаннарга айаннаатыбыт, фестивалларга сырыттыбыт. Амма түмсүү тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк куруук кыттабыт. Кинини кытта маннык тэҥҥэ оонньуур, кинини кытта бииргэ үлэлиир олус үчүгэй, интириэһинэй. Кини үөрэн-көтөн аай үчүгэй баайтык үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Самое главное, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Өссө уһуннук үөрдэ-көтүтэ. Оонньоо, оруолла, ай, үлэлээ, хамсаа диэн этиэхпин баҕарабын. Дьиҥинэн оттон бу артыыс буолбутум араа билигин санаатахпына үчүгэй быһыылаах. Олохпор иһитистэҕим дии. Учуутал буолбутум да буоллар дуу, тренер буолбутум да буоллар дуу, эбэтэр тыаҕа туора туохтан олорбутум буоллар хайдах буолуом биллибэт. Гынан баран тыаҕа сүүһэ ас көрө былыр оҕо эрдэхпиттэн быһа үөрүйэх буоллаҕым. Дьон иһин көрбөлөһүөм этэ. Только норуодунай буоларын биллибэт этэ.